Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ne wo manti kala Safa a wane tondo boŋ no, amma hala beene daka, daka folloŋ no go no, daka wane boŋ beene, nga ga ti wo kaŋ boŋ araŋ ga di borey ga kaaru porporayzey din boŋ, kaŋ porpor automatique yaŋ no ga zurandi ga koy, zurandi ga ye, ga ngey wane Safa nda Marwey te. Alhamdulillahi, danga mate kaŋ iri n'a ci nd'a, kaŋ iri ne, kaŋ iri koy Madina, iri ka ga saba nda nangey kulu marganta i n'i feeri. To, yaadin no Makka mo, iri ka ga saba nda nangey kulu marganta i n'i feeri. Jama a ga beejandi, jama a ga boro kayfandi. Alhamdulillahi, araŋ go ga di jama wo me nda me manti kala Safa wane tondo boŋ no. Ay wo bumbo han kaŋ han n'ay fay, ay ma di Safa nda Marwa, i ma te jama yawo wo cine, jama ma te kankam yawo wo cine. Za lokaco kaŋ i mana jingara nda windanta nda tawaafo nango bagga yulwandi, ngey hinne no Safa nda Marwa, a ga kankamyaŋ wane duma wo te, a ga jama wane duma wo te. Iri ga Irkoy subhanahu wa taala saabu kaŋ na iri cabe lokaco ne wo, nga wane bagcara wo ra, nga wane rahma ra, kaŋ i na kosarayey me nda me ka alsilaamataray nangey kulu marganta ga. I na kosarayey me nda me ka Madina jingara ra, i na kosarayey me nda me ka Makka jingara ra. Araŋ go ga di mate kaŋ no Safa boŋ go no nda jama, alhamdulillahi. Haya ga beejandi, haya a ga farhandi. Irkoy subhanahu wa taala ma ta iri bora kulu marganta se. Irkoy ma iri bora kulu marganta boŋ kaanandi. A ma iri te aljanna ize yaŋ kaŋ sinda haayaŋ, a sinda ciiti, a sinda laasaabu. Iri borey kaŋ du ga ka neewo ga iri umra wo gasandi, Irkoy ma ta iri bora kulu marganta se. A ma te iri se sabiili kaŋ ga iri bora kulu marganta daŋ aljanna ra. Borey kaŋ yaŋ mana du ga ka, kaŋ yaŋ gonda anniya, wala binde a'a, kaŋ yaŋ mana ba anniya haw, Irkoy ma naŋ i ma du ga anniya haw. Borey kaŋ gonda anniya mo, i ma du ga ka ga ngey wane ibaadey goyey gasandi. Irkoy ma ibaadey ta iri bora kulu marganta se. Hunkuna jum'a, aduha, kaŋ saba nda meehaw hando, a jirbi 21, hijira jiiri 1443, neewo Safa tondo boŋ, amma hala beene daka kaŋ daka folloŋ no go a boŋ beene, kaŋ boŋ porporkoyey din ga kaaru ga ngey wane Safa nda Marwey te. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. السلام عليكم.